Lestariang budaya Bali sareng Kelompok Kajang. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Ayu bagia ningayang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Duaning majanten, sang sané ngastun kerta wara nugrahan Ida, titiang miwah Ida dané sareng sami prasida mapupul ring acara Utsawa Widyatarka Susastra Bali sané mangkin. Inggih, majeng ring Bapak I Nengah Subrana selaku guru basa Bali sané mustikayang titiang, para dewan juri lan para peserta sané kusumayang titiang, taler para pamiarsa sané banget tresnain titiang. Sadurung acara sané mangkin kawitin, icénin iraga nyinahang raga. Inggih, wastan titiang Kadék lan timpal titiang. Wastan titiang Age. Iraga selaku pangantar acara sané jagi nutugang acara sané mangkin. Inggih punika Utsawa Widyatarka Susastra Bali. Sadurung acara sané mangkin iraga kawitin, iraga jagi cék ombak dumun nggih. Kadumunin saking kelompok A. Kelompok A, jeg pasti menang, tabling dong wi. Semangat pisan nggih kelompok A, antuk kelompok B nénten dados kalah nggih. Kelompok B sampun sayaga? Sampun. Inggih durusang. Kelompok B. Becik. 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 Becik pisan. Inggih, sepertinya kalih kelompok sampun semangat pisan nggih, Ade. Semangat pisan nika, Kadék. Yéning kénten, ngiring iraga kawitin. Inggih, antuk pitakén sané kapertama, indayang sambatan kalih buron sané mabatis papat. Nggih, durusang kelompok A. Sampi lan méong. Nggih, niki pasaut saking kelompok A, punapi dewan juri? Plus 10. Poin 10 majeng ring kelompok A. Inggih, antuk pitakén selanturnyané, napiké basa alusnyané bok? Durusang kelompok B. Rambut. Nika pasaut saking kelompok B, punapi dewan juri? Plus 10. Poin 10 majeng ring kelompok B. Inggih, antuk pitakén selanturnyané, napiké basa Balinyané hijau? Durusang kelompok A. Gadang. Inggih, niki pasaut saking kelompok A, punapi dewan juri? Plus 10. Poin 10 majeng ring kelompok A. Inggih, nika wau pasaut saking kelompok A. Antuk pitakén selanturnyané, panak méong madan napi? Durusang kelompok B. Tai. Punapi dewan juri? Plus 10. Poin 10 majeng kelompok B. Inggih, pitakén selanturnyané, napi ané majujuk ya medem? Nanging yéning medem ya majujuk. Durusang kelompok A. Pak Otis. Inggih, nika pasaut saking kelompok A. Punapi dewan juri? Minus 5. Inggih, antuk kelompok A polih kuangan 5 poin saking dewan juri. Inggih, pitakén dilempar antuk kelompok B. Durusang kelompok B. Tapak batis. Plus 10. Kelompok B polih plus 10 poin. Ampura dewan juri. Kelompok tiang kan ampun bener nika nyawab tapak batis, adi peliang juri. Engkén niki dewan juri? Ampura semeton. Semeton sareng sami kirang jangkep ngucapin, semeton sareng sami ngucapin kirang jangkep wau semeton ngucapin pak betis. Maikupan dewan juri sampun tetep. Manawita wau wantah kurang rasa adik-adik kami. Ih, coba cék rekaman ulang nika. Nggih, ngiring titiang cék dumun nggih. Inggih, sasampun tiang cék, kelompok A manyawis sané patut, sané mawinan kelompok A polih 10 poin. Inggih. Inggih. Acara selanturnyané kalanturang antuk mapiuning jayanti. Inggih, jayanti saking wimbakara puniki inggih punika kelompok A. Inggih, rahajeng antuk kelompok A, icénin tapak lima sané meriah. Antuk kelompok B sampunang matakut hati, karena semeton sami tetep polih piagam penghargaan. Tiang panitia makasamian antuk nguncarang matur suksma pembanget majeng ring ida dane sane sampun prasida rauh ngenterang acara puniki. Manawita wenten atur titiang